Зөһрә, легенда. Элек бер кыз булган. Бик яшьләй уның әсәе үлеп киткән. Атаһы үгәй әсә алып килгән. Үгәй әсә кызга көн бирмәгән, каккан, һуҡҡан, туҡмаған, көсө етмәҫтәй ауыр эшкә ҡушҡан. Бер көн кис үгәй әсә Зөһрәгә һыу ташырға ҡушҡан. Иртәнгә саҡлы ошо сапсаҡты тултырып ҡуй, тигән. Әгәр тултырмаһаң, башыңды өҙөрмөн, тигән. Үҙе сапсаҡтың төбөн тишеп ҡуйған, ти. Зөһрә ҡыҙ һыуҙы төнө буйы ташыған. Сапсаҡта һыу бер ҙә артмаған. Ауыр кейемтә күтәреп, ҡулбаштары уйынған, билдәре бөгөлөп төшкән. Тамам хәле бөтөп, килеп йығылған. Донъя тыныс булған ул төндө. Шылт иткән тауыш та ишетелмәгән. Күк йөҙөндә бары ай ғына йөҙөп йөрөй икән. Зөһрә ҡыҙ шул саҡ айға ҡарағанда әйткән: «Эй, айғыным, исмаһам, һин белер инең хәлемде», тигән. «Ҡотолдор инең башымды», тигән. Ай һаман тыныс ҡала биргән. Зөһрә ҡыҙ илап тағы ялбарған: «Ал мине үҙеңә», тигән. Шул саҡ ай яҡтырып киткән. Нурын һуҙған да Зөһрә ҡыҙҙы үҙенә тартып алған. Ана шунан бирле ай битендә көйәнтәле ҡыҙ баҫып тора, ти.